Hop, hop, hop. Ešte, silno. Hop, hop, hop. Aj do koni kapal. Nie kapal. Hop, hop, hop. Kapal. Ani kapal. Zapomniem dele. Sa otvorili dvere, tá však... Adam, ty čo robíš? Sa neťahaj jej to celé. No choď ku nej hore. Choď tam hore ku nej. Choď. Hop, hop, hop. No choď, choď. Choď tam hore, Adam. Choď tam hore ku Evičke. Hop, hop, hop. Mama, pozri, jak Evča skače. Hop, hop, hop. Mama vidí. Jak spadneš, to potom vystrihneme, neboj sa. Jau, Adam. Čo ani? Kde je Andrej Šťastný? Ty tam sa vidíš v zrkadle. Ale tu som vonku. Tu si vonku? To kde si? Tu si či vonku? Ty tu som. Tu si. Andrej našiel svoj odraz. No, sem ideme. Není štýli. No, Evča, ideš dolu? Dobre, pomôžeš jej vonku? Idete dvaja naraz skakať, len opatrne, pomaly. Pomaly. Wstawaj! Ani pomala. Počkaj, lebo na hlavu ti spadne, hej, ty čo robíš? Nohy jej spust dolu. Nohy jej ťahaj dolu najprv. Nie tak!